sont nos voix et celles qui l'acclament nuit et jour. Que Dieu nous prenne en grâce et nous bénisse, faisant luire sur nous sa face. Sur la terre on connaîtra tes voies, parmi toutes les nations ton salut. Unissons nos voix, celles qui l'acclament nuit et jour. Que les nations jubilent et chantent, car tu juges le monde avec justice. Tu juges les peuples en droiture, sur la terre tu gouvernes les nations. Unissons nos voix, celles qui l'acclament nuit et jour. La terre a donné son produit, Dieu notre Dieu nous bénit. Que Dieu nous bénisse et qu'il soit craint de tous les lointains de la terre. Unissons nos voix, celles qui l'acclament nuit et jour. À toi, Dieu, la louange des peuples, unanime louange des peuples. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Unissons nos voix, celles qui l'acclament nuit et jour. Venez, adorons, prosternons-nous devant l'agneau. Unissons nos voix, celles qui l'acclament nuit. Qui est capable de te chanter, de dire tes louanges et raconter tes merveilles. Maître de toutes choses, Seigneur du ciel et de la terre, siégeant dans la droite et sondant les abîmes. Que ta lumière véritable révélant l'Esprit Saint, Jésus-Christ, l'image de ta gloire, ton Verbe tout-puissant, te chante en nous, Père très bon, lui qui seul te connaît. Il a répandu l'esprit de vérité, l'esprit d'adoption, trésor de tous les biens. La fontaine jaillissante qui donne la vie et te chante éternellement. Oui, la plus haute Fils unique qui est en ton sein, de s'abaisser jusqu'à nous. Il a étendu les mains sur la croix et aimé les siens jusqu'à la fin. Quand tout fut achevé, il a incliné la tête et nous a sanctifiés de son esprit. De son côté ouvert ont coulé l'eau qui vivifie et le sang qui divinise. En lui tu nous as créés une seconde fois, nous faisons renaître la vie par sa mort. Nous qui sommes cette terre où sa croix fut plantée et la coupe qui reçoit son sang. Psaume 34. Seigneur, nous avons vu le prix de ton amour au milieu de ton temple. Seigneur, nous avons vu
Accuse, Seigneur, mes accusateurs, assaille mes assaillants. Prends armure et bouclier et te lève à mon aide. Mon Dieu, applique l'annonce contre ceux qui me poursuivent. Ôte les honneurs sur ceux-là qui cherchent mon âme. Arrière et qu'ils reculent confondus, ceux qui ruminent mon malheur. Qu'ils soient de la balle au vent, l'ange de Dieu les poussant. Que leur chemin soit ténèbre et glissade, l'ange de Dieu les poursuivant. Sans cause, ils m'ont tendu le filet, creusé pour moi une fosse. Sur eux, la ruine viendra sans qu'ils le sachent. Le filet qu'ils ont tendu les prendra, dans la fosse ils tomberont. Et mon âme exultera dans le Seigneur, jubilera en son salut. Tous mes os diront, Seigneur, qui est comme toi. Pour délivrer le petit du plus fort, le pauvre du spoliateur. Les témoins de mensonges se lèvent, ils me demandent ce que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien, ma vie devient stérile. Quand ils souffraient, moi vêtu d'un sac, je m'humiliais par le jeûne. Comme un ami, comme un frère, ma prière revenant dans mon sein. Je m'en allais comme en deuil d'une mère, assombrie je me courbais. Il se rit de ma chute, il s'attroupe contre moi. Des étrangers, sans que je le sache, déchirent ta moquerie. Ils m'éprouvent moquerie sur moquerie, grinçant les dents contre moi. Ô maître, jusque à quand verras-tu soustraire mon âme à leur ravage? Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur, nous avons vu le prix de ton amour au milieu de ton temple. Je rendrai grâce dans la grande assemblée, dans un peuple nombreux je te louerai. Que ne puissent rire de moi mes ennemis de mensonges. Ni se faire entre les clins d'œil ceux qui m'abordent sans raison. Ce n'est point de la paix qu'ils parlent aux paisibles de la terre. Rémine de perfides paroles, la bouche large ouverte. Ils disent contre moi, notre œil a vu. Tu as vu, Seigneur, ne sois pas muet, ne sois pas loin de moi. Éveille-toi, lève-toi pour mon droit, Dieu mon maître pour ma cause. Juge-moi selon ta justice, Seigneur mon Dieu, qu'il ne se rit de moi. Qu'ils ne disent en leur cœur, nous l'avons englouti. Honte et déshonneur tous ensemble sur ceux qui rient de mon malheur. Honte et confusion sur ceux-là qui se grandissent à mes dépens. Écrit de joie pour cela que réjouit ma justice. Ils disent sans cesse grand est Dieu, que réjouit la paix de son serviteur.
Et ma langue redira ta justice, tous les jours ta louange. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles, Amen. Cantique de Jonas, page 329. Dans ma détresse, je crie vers le Seigneur et lui me répond. Du ventre des enfers, j'appelle, tu écoutes ma voix. Tu m'as jeté au plus profond du cœur des mers et le flot m'a serré. Ont passé sur moi. Et je dis, me voici rejeté de devant tes yeux. Pourrais-je revoir encore ton temple saint? Les eaux m'ont assailli jusqu'à l'âme, l'abîme m'a cerné. Les algues m'enveloppent la tête, racines des montagnes. Je descendis au pays dont les verrous m'enfermaient pour toujours. Mais tu retires ma vie de la fosse, Seigneur mon Dieu. Quand mon âme en moi défaillait, je me souvins du Seigneur. Et ma prière parvint jusqu'à toi. Les servants de vaines idoles perdront leur faveur, mais moi je t'offrirai des sacrifices d'action de grâce. J'accomplirai les vœux que j'ai faits, du Seigneur vient le salut. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles, Amen. Psaume 98. Bienheureux ceux qui habitent en ta maison, ils chantent ta louange. Autour de ton autel. Bienheureux ceux qui habitent en ta maison, ils chantent ta louange autour de ton autel. Le Seigneur est roi, les peuples tremblent, il monte les chérubins, la terre vacille. Dans Sion, le Seigneur est grand. Il s'exalte par-dessus tous les peuples. Il célèbre ton nom grand et redoutable. Il est saint, lui est puissant. Le roi qui aime le jugement, c'est toi. Tu as fondé droiture, jugement et justice. En Jacob, c'est toi qui agis. Exaltez le Seigneur notre Dieu, prosternez-vous devant son marchepied. Lui, Dieu est saint. Moïse, Aaron parmi ses prêtres et Samuel, appelant son nom, en appelait au Seigneur. Et lui, Dieu le répondait. Dans la colonne de nuée, il parlait avec eux. Regardez ce témoignage de la loi qu'elle leur donna. Lui, leur Seigneur et leur Dieu. Seigneur notre Dieu, toi tu leur répondais, Dieu de pardon que tu étais pour eux.
mais tu te vengeais de leurs méfaits. Exaltez le Seigneur notre Dieu, prosternez-vous devant sa sainte montagne. Saint est le Seigneur notre Dieu. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, au Dieu qui est, qui était et qui vient. Pour les siècles des siècles, amen. Bienheureux ceux qui habitent ta maison, ils chantent ta louange autour de ton autel. De Saint Justin au deuxième siècle que l'Église fête en ce jour. Des témoins ont existé, des hommes heureux, justes et chers à Dieu, qui parlaient par l'Esprit Saint, qui rendaient sur l'avenir des oracles maintenant accomplis. On les appelle les prophètes. Seuls, ils ont vu et annoncé la vérité, sans crainte de personne. Ils n'obéissaient pas au désir de la gloire. Ils ne disaient que ce qu'ils avaient entendu et vu, remplis qu'ils étaient de l'Esprit Saint. Leurs écrits subsistent encore. Ceux qui les lisent, s'ils ont foi en eux, peuvent en tirer grand profit. Quant à toi, avant tout, prie. Les portes de la lumière te seront ouvertes, car personne ne peut voir ni comprendre si Dieu et son Christ ne lui en font la grâce. Le vieillard mystérieux qui m'était apparu me dit toutes ces choses et beaucoup d'autres encore. Il s'en est allé, me recommandant de les méditer. Je ne l'ai plus revu, mais un feu s'est allumé subitement dans mon âme. J'ai été pris d'amour pour les prophètes, pour ces hommes amis du Christ. J'ai repassé en moi-même toutes ces paroles. J'ai reconnu que c'était la seule philosophie sûre et profitable. Voilà comment et pourquoi je suis philosophe. Je voudrais que chacun ait les mêmes sentiments que moi, qu'il ne s'écarte jamais de la doctrine du Christ. Elle possède en effet une valeur qui fait réfléchir ceux qui se détournent du droit chemin. Par contre, elle procure le plus doux repos du cœur à ceux qui s'y attachent. Si donc tu as quelque souci de toi-même, si tu tiens à être sauvé, si tu as confiance en Dieu, toi qui n'es pas étranger à ces réalités, tu peux connaître le Christ de Dieu, devenir parfait et trouver le bonheur. Nous ne croyons pas, nous chrétiens, à des fables vaines, à des doctrines sans preuve. Elles sont au contraire remplies de l'Esprit divin. Elle déborde de force et de grâce.
que vous demandez dans la prière, croyez que vous l'avez déjà reçu, cela vous sera accordé. Alléluia, alléluia, alléluia. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Marc. Gloire à toi, Seigneur. Après son arrivée au milieu des acclamations de la foule, Jésus entra à Jérusalem dans le temple. Il parcourut du regard toutes choses. Et comme c'était déjà le soir, il sortit pour aller à Béthanie avec les 12. Le lendemain, quand ils quittèrent Béthanie, il eut faim. Voyant de loin un figuier qui avait des feuilles, il alla voir s'il y trouverait quelque chose. Mais en s'approchant, il ne trouva que des feuilles, car ce n'était pas la saison des figues. Alors il dit au figuier, « Que jamais plus personne ne mange de tes fruits. » Et ses disciples avaient bien entendu. Ils arrivèrent à Jérusalem. Entré dans le temple, Jésus se mit à expulser ceux qui vendaient et ceux qui achetaient dans le temple. Il renversa les comptoirs des changeurs et les sièges des marchands de colombes, et il ne laissait personne transporter quoi que ce soit à travers le temple. Il enseignait et il déclarait aux gens, « L'Écriture ne dit-elle pas, « Ma maison sera appelée maison de prière pour toutes les nations ?» Or vous, vous en avez fait une caverne de bandits. » Apprenant cela, les grands prêtres et les scribes cherchaient comment le faire périr. En effet, ils avaient peur de lui, car toute la foule était frappée par son enseignement. Et quand le soir tomba, Jésus et ses disciples s'en allèrent hors de la ville. Le lendemain matin, en passant, ils virent le figuier qui était desséché jusqu'aux racines. Pierre, se rappelant ce qui s'était passé, dit à Jésus, « Rabbi, regarde, le figuier que tu as maudit est desséché. » Alors Jésus, prenant la parole, leur dit, « Ayez foi en Dieu. Amen, je vous le dis, quiconque dira à cette montagne, « Enlève-toi de là et va te jeter dans la mer, s'il ne doute pas dans son cœur, mais s'il croit que ce qu'il dit arrivera, cela lui sera accordé. C'est pourquoi je vous le dis, tout ce que vous demandez dans la prière, croyez que vous l'avez obtenu, et cela vous sera accordé. Et quand vous vous tenez en prière, si vous avez quelque chose contre quelqu'un, pardonnez, afin que votre Père qui est aux cieux vous pardonne aussi vos fautes. » Acclamons la parole de Dieu. Gloire à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël, il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois, ses prophètes. Celui qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. À nous qu'il se lutte avec nos pères. Souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de nous donner qu'affranchi de la crainte et délivré des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut.
Tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs pour les siècles des siècles. Amen. Ô Dieu saint, ô Dieu fort, saint immortel, prends pitié de nous. Avec Saint Justin et tous les saints du ciel, Seigneur, nous te prions. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Ce jour, pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, que les événements du monde, Seigneur, se déroulent dans la paix selon ton dessein et que ton peuple connaisse la joie de te servir sans inquiétude. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi dans l'unité du Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur.
Oh.